Bonghjornu à tutti, terzu ghjornu di Campà quì in paese di Felicetu. Oghje emu da andà à scuntrà un persunagiu di u paese, forse chì u cunniscite, postu chì hà tenutu più di 45 anni l'usteria U Mulinu, hè ben intesu Joseph Ambrosini, chì hè cù noi. RCFM è Campà quì. Eiu sò natu quì, sò natu in paese, è i mo parenti anu dettu: Josè, tù chì sì sempre statu in frabica, a frabica hè toia. Da zitellu era sempre in frabica, era sempre, guardava cumu si travagliava, avà, aghju a mo anima, in frabica sò sempre, aghju fattu osteria, hè statu un grande piacè, perchè ancu zitellu mi piacia à guardà cumu li cucinavanu in casa, a mo zia, a mo coccia di mamma, a mo mammò, l'aghju cunnisciuti tutti, sò andatu è guardava cumu li facianu i ripasti, e salse, à l'antica, à usu corsu, à usu nostru. È quì n'aghju avutu talmente presidenti, attori, Belmondo, Bécaud, cantadori. È Tino Rossi hè ghjuntu quì. I spettaculi hè naturale, ùn aghju bisognu di, basta chì vadu in a sala, facciu u spettaculu. Sò sapete via. È a ghjente venianu apposta per beie, per manghjà è passà una bona serata. I spettaculi eranu à pareti. Basta chì vecu qualchissia chì mi guarda è, bè, eiu sò ubligatu à accumpagnallu, perchè hè a mo manera. I piatti, questu ùn si fà à a fine, quandu si passa, mi mettu quà davanti à a tavula, perchè noi manghjemu à usu nustrale, casgiu corsu. È noi emu tutti i casgi di quì, di a regione. Eiu facciu travaglià quì a carne, in un paese, chì hè a usceria, u pane u pigliu quì, facciu travaglià, mi face piacè di fà travaglià a ghjente di a regione. Agnelli, quandu ci hè l'invernu, si facemu agnelli, i capretti per Natale, è l'estate si manghja à usu nustrale. I piatti, ma, à l'ultimu, quandu emu da u sera, prima di u sera, un pocu i piatti per a finestra. Ma per fà u spettaculu. Mi face piacè. A vita hè fatta à scala, chì a colla, chì a fala. Hè un piacè di pudella cuntà bè. È dumane, per u nostru quartu ghjornu in paese di Felicetu, parleremu musica, parleremu d'un gruppu natu quì in paese di Felicetu, di u gruppu Balagna, ne parleremu cù Thierry Nobili. À dumane dunque per u nostru quartu ghjornu di Campà quì in Felicetu. RCFM è Campà quì.